Kani kadiga Durdashan Meghalaya bang ipidang sngopai pi baro syakatup kubor mentaga janmian. Syuapan ngin pai syaki kubor ki babnia ngenya petrai ki mat ki bekongsan. Liu Konrad Sangmaya ka School Iklavya Model Residential School ka Baningkong hapo ka jala paham sa iyong point. Persya ki kontraktor ya ka kot tenda na kabenta ka sora tourism circuit ka paars pa pulai klur tingka. Kintu kanip ko ban penyar ya ki project hydro bat pumped storage ban penbiang ya ka boarding penpau bala khambha ka ha ka wa kupli. Bat sedang kata masa winter tales arhajab arpusan hasilong penpau perthai ki tiar than kti jong gejala katam kaput paki kam jngok kai ki bam kta ek mariang. Mentanginya sengap syai ki kubor ki babnya na gejala. Menteri Rangba Kajala Meghalaya Contractor ke Sangma mentakasngi ula play ke School Iklavya Model Residential School EMRS kabalingkong hapo Kajala Meghalaya hapaham siem kabadikadak jang jing sedang kasnem puli na kabenta ki kena puli ki baningkong jang kanika school ula buuru ya umau nongrem na kabenta arteli ki project ki bakongsan ka synthetic athlete track ha chinchona paham siem bat ka convention center ka bathamai. Haba ajing kren haka jingalang Menteri Rangba Kajala ula ay nam ay buram ya Menteri Rangba do jangkari Narendra Modi bat ya katrat sorkar pedeng kabapet ya ki jet ban riu lom ki balawan ra ikini ki jingkala ki bakraw hapo kani Kajala ula ong beki school EMRS kin ay jing mentoy shibon bha ya ki kena school riu lom da kabapen biang ya nakabenta ka jongki ya kapuli puthi ka babha bat ka bayo jingkar shanru na ka sarkar pedeng ula pembana shu ba ladap mang tingka sana ka benta lai pu pratali ki school EMRS ha ka baladap mang 1000 saus pa klur tingka na ka benta bantay yaki. Friends, education has been one of the core sectors for our government in the last 7.5 years. Whether it is increasing our budget from 2,000 crores in 2018 to over 3,500 crores today in 2025. Whether it is the large investments that we have made in different infrastructures to improve education, whether it's buildings, classrooms, infrastructure within the classrooms, digital libraries, Kasinjuk All Meghalaya Contractors and Suppliers Association kalapir syajur ya karukam ay ko tenda katana jngok kai perthai ke jala na kabenta ke project integrated sora tourism circuit ka ba arspa lai pulai klur tingka balabay tingka hapo ka PM Divine kat ba kani ke project ka kenthop yaki jaka ki bakhampau kum kakshat no kalikai ka mausmai eco park ki kram puban ha arwa mausmai bat kan no sngi thiang viewpoint kasinjuk kalpersya ya kajing penya lang ya bunteli ki kambarit barya syaki kot tenda ki bakham he hakabaki lapin inya bakani ka bu jing ya ki kontraktor trai jala penya shimentalang hakikam ki jam ki tenda gini kisngi kila out hakaba kila klub lang kidan lai sautuli ki jaka kum ka arwa Kiev ka wa kaba falls development but ka wa kaliar canyon viewpoint kila club lang haju but ya ka Seven Sisters Falls viewpoint but ka mouse my Kiev person haju ki club lang kalawan kat kandai kror kani kawai but kawai kawan kumbakan riu kror tam
ba jing shisha kum kini ki project ba ki wan ha ka state ka jongi devan island ya ki local te nakaliang ka jong u ula ong ba ka dan kalian ka guidelines na ka funding agency ba umla pan pia kita ringi la pens ngoy u yung ba sisien ba ka location kadai la ka jong Kinong siyang snong ka snong ruang ha West-Khasi Hills, kilapin pao yaga jing bitar ka ba jor jongki ha ka ba yaday, bat ki jing kinno ba shim lala ban pentray pura yaga dorkas jong ka jing sngut yasngut ho jing mot lang ka ba thumu bante lakam yaga rukom tray kam ka karkhana Shri Shakambari Ferro Alloys Private Limited. Kani ka karkhana balakhang khirda menshwa nakadaw jong ka jing bread pathar ya fly ash bat bala pli biang ha unai tung arajar apusan hadin bala deb ya menjur ya ka dorkas ya ka baki trash nong kila kenno ba shimla soi satya ya ka bat kila ongru bala penkhen ya ki kendon ya da mariang bat ya ki kam ki jam jong ki trash nong kila kenno ru ba kala don ke jingweng kambi a ni kinong tre bat ka jingbam ken snap ya ki jing ai jing mut ka sang MCTODA bat kila dawa ba day ban le AA no mar dor ban penbet ya ka dor khas bat ban pentikna ya ka jing kit kle Aswaban priya putori ni kerja dor barong ba adeban wanra yau local director but deban aban science wa ya MOU Indian swa MOU bada kaju por ban ba deban Indian swa ka thungkam tungjang hare andala pli yang ga factory mudba local director uklemonra ada MOU klem penterekam yumi kwa ba kasnong rekat bat ka factory kideban pendiang ya MOU dak pasan MOU bat pendiang ya ginon kambaro Kinong snong ka snong dai stong ha East Giant Hills kila persha ya ka jing thmu banchna ya ka karkhana daubilan Shri Cement Plan bat kila kenturu ya ki bor badai khmi ban pensange ya ka jing pensngau pa lani ka public hearing kabadang yat shakmat jong katanat Meghalaya State Pollution Control Board habaya kren ba kalat pathai kubor DD News Meghalaya kila kinno ya urang ba snong ba ula syukor ya ka dor par hakaba ula sam kian bat ula pinbor banyo ya ka no objection certificate klem daya silok shwa bar ka executive committee hakaba ula kam lam ler balayo ya ka jinkershan ka ba prapusan na ka shispa ki trash nang kinong snong ki shaptiang bakani kan kta ya ka may mariang kabu jingma ya ki babon balang batang kindiat e ki jingmentoy na ka jingyo kam yo jam bat kilaong baka snong dai stong kadap ka biang lupa nalade nakarap karyang kilas mairu bakin jai peteng ban persya ya kani ka project haswa ka jingpen sngo pat ba ka banlong ha ka khat khandai tarek uno pra. This agreement has been done only between the Bharat Sharma, who is a representative of the Shri Cement, and Sarpai Bha Suklain, who is a resident of the Ilka Nongkle. So this protest is as a sign of we are against the silence of the government. We want the government to give a statement regarding regarding the violation of the MEGHALAYA Land Transfer Act. If there is nothing, then why the government would remain silent? They should have taken immediate action, because this is not just a violation of the MEGHALAYA Land Transfer Act. It is the violation of the 6th schedule also. Kihe kihan kanip ko kila pintip sha ki nong pathai khubor na Shillong ba Guwahati halov ka jingdon kam jong ki project hydro but pumped storage da ka ba ong bakat pa ka jing penmi boarding kari India na ka bor jong ka sngi bakal air kalakiu da shilak prapulai hajar sunspa 400 megawatts ka jing penmi boarding na ka kane haka san phau hajar laispa 100 megawatts ka ba penpau ka jing ya pher ka ba bon kila banjur ya ka jingdon kam ban penstat ya ki project penmi boarding naka naka benta ka jingdon kam boarding ka babyang ki he ki han kila pentepru baka hakadam ka badan hakawa kupli kala kham bha hadin balakhang ya ka kamti doyong ki kenhon pathai ku bor kila le jngoru ya ka khangdong power station. So right now we are operating our units at a peak period only.
peak time. Again, after around running for 1 unit we are running continuously. 1 unit we are running for 4 hours. After that we will be doing again tomorrow morning again. And during monsoon period, to about 24 hours continuously we are running them. Katamasa Winter Tales Arhajar Apusan Balapenlong daga Meghalayan Age hapo katanat jengok kai pertai ke jela Meghalaya kalasdang hanong ba shalong hakabala rakhi ya ka jingnang jingtip tenerai kinong sna jingsna daka kti berkiwe hakani katamasa kabalai snilenter labu ikibasa badi kimar basna bad o shrong o shrup daka kti katem kaput barki jingbam jingdi balai pujat lai phorukam ki basu thiet hakari ti dostor tenrai kani katamasa kabanjur halor ka kam jngok kai kabam khta ekamaryang hakabaka turwai ki nong jngok kai ya ki jinglong bakir pang jong ki tiar than kti kiriti ki dostor bat karu kom im jong ke imlang ka salang Hakani winter tales minta usnam bini bangi kampen pair kundet experiences dungi ama bangi wanra iki expert kinong than kinong shna ba kinong draw kiba le bonjat na du ka pottery ka jungi ka balong unique ka Meghalaya ka bamboo weaving dangi don du ka giant canvas hang ni ka bakila ban wan man chimenta ban tho la ka jong story la ka jong jinga ku kana jadi pila aru ban wan ban wish hauni udi yang mapila ban perkhatlem na menta kani ka mariang ka jungi ka dai ka way na ka team ka jungi menta usnam ka banlong banri ka mariang nurture kumshibenta jong kat jing talasi bala penlong da ki pulit ribhoy hapo ka jinglam jong superintendent jong ki pulit UVS Rathor hinin kasngi kila penlong ya ka jing talasi ya ki kali bata yet yong ki banya abuan ki bom deng seat belt pat ka jing pendon kambak lai ki sticker jong ki shipai UMLA kaliang persyak Mizanur Raman Kazi bad Menteri Sorkar Sostene Sotun kila sange ban ai ka jingyaro ya ka jingatre shitom jengki pulit ki balale shitom ban penduna ya ka jingja accident bad ban kinturu ya ki nongnya thuk bakin buat renti ya ki kendon ya kali Bat nga suban ay ka jingro sa sisin ya ka jing trash dom kiti bat nga terpadu ya I ngalayo ni kren USP dapat iki ba kene ke checking kadai belong regular checking nang ba ki pajba ki banyak kali ketika nyong nya kali ba kindon ni katakan jing perkat lupa lade ba bidai panle ek baphan nakta habi ya kali bidai ekali hadal ti ke babek ba bidai banyak ekali daka katakan jing pengat bamdon kono ka jing di buat Kakasi Jantia Christian Leaders Forum balajutip menshwa kumka SKJ CLF kalaraki gejingdap arpusan snam habyanchi hall laimkra Ulingdo Saad Victor Lingdo ubadai chairperson bad I Dr. Pioli Lingdo ibalong isimbut president kila banjur halaw ka jingya lenti jangka kenhun barka jingtmu jangka u secretary jangka KJCLF u Reverend Edwin Kharkongor ulaong balaseng ya kanika kenhun ha usnam Arhajar hakaba ulapen pau paka jing angnu jangka KJCLF kalong banwanra ya ki jingsuk ka jingya teli barka jingya trailang jang kinong yalam niam Kajingmi jongane ka forum ka long namar host nam Arhajar ki bon bha ke jing yakhi ki jing yakin art ki wat ki don ki jing jaro ki bo poi sha ki jing ya snam ha hangne hasor wat kumta ki nongelam jong ki balang kristan ki nongelam jong ki saint kristan ki wan lang wat ki punlong ya ka committee of Shillong church leaders hopnai August ha ki jing ya lang ko ngi kendu pastoral center ya hadian kata bade kisah ya kuno ban penlong ka wei ka kenhon bakan don ka jingrenti hagru kom trekam bakan don ka jingkam kloi ban jubab
ya keno ki issue ki ba mi hake imlang salang hakadak por kena kata kadau ka sami ka banging khot ka Shalom Khasi Jantia Church Leaders Forum. Kiriti dustur balai pujat lai pusket jangga jela Meghalaya kila KM hanong ba Shillong hakabakat arts and culture kala play padba ya kabenta ka basaw jangga tamasa Tri Hills ensemble hanan polong hakani kasngi lara ke ya kiriti ki dustur ki jingsnakti babunjan bat ki bam ki di tenrai jang ki jat bandrio khasi jantia badgaro hakaba menta usnam la khampen le jingmut kerpang hakaban penki imbyang ya kirukom kingliang tenrai kimen barem baja hadarang badauki tunginya ngap yakini ki kubor ki babnia Irang ba kejela Meghalaya u Contractor sangma henen kesni ulap le perdaya ke benda ke basau jong kata masa Tri Hills ensemble ha kejunga dan langjung menteri ketenan arts but culture uba san bor shulai unong aibut jong ka sarkar uba polindo pat unong mi khmat nabari u Oregon na ka sarkar Wales kabapan pawe kejunga dei ha kaliang kariti dostor kabanang hinang san hapadeng kejela Meghalaya but kari Wales. I take this opportunity to declare the Tri Hills Ensemble Festival as open. Thank you. Kapang pedeng jong uni usnam Rivers, Roots and Revival la nekiwa kiten rai pakajumpen ki imbyang kalalong kabakam pawa kabala IT ru ya ki boy tha kum kadak kashin kerpang shaki maji kejela kabadai kadak jong kijung persang byang man kentiu kijung ila kai spot den rai haki kiwa ki bamenshwa kidai ki bakong san ha ka imlang salang Haka jengkuran jong menteri rangba layaro ke benta jong kani kata masa haka ban penyes no biang ikipat ba bat keriti destor barem ula kentu bagi day bandon ga jungwat penya bagi junglum jing thoi ki jakitin jong ipat riulum ke rukom le nyam le rukom tenrai jong ki bat kiwe da ka ba ainuk sai ke jungdon kam panya da bat penne pensai ke rukom dam ya ki sing wangala jong ipat garu ula pensloru ik school ban pen kiurin sani ki khana jong ki riuslor ki balai le lajlun kom utirat sing kyang nong ba bat padugan sangma ban aimen se mi ki samla samhoi. Documentation is something we are very poor at. I was telling Bapal that in the Garo, custom and the Garo tradition, there are multiple ways to beat the drum. There are multiple steps of the Wangala which we always try to explain. And you'll be surprised to know the kind of beats that are there, which if you just listen to it, you can't differentiate. It's only the person who's beating the drum will tell you that this is how it sounds different and this is how it is. And it's very complex. But we have no documentation. We have no video recordings. We have no tutorials. We have no way in which a child, if he or she wants to learn how to beat the drums, the Garo traditional drums, there is no way for him or her to learn. So my point here being that we want to promote that research, and that's why the CM research grant came up. And we want to take it further now into finding out the deep roots that we are from. We all know that the Jaintia, the Khasi tribe are descendants of the Mon Khmer descendants. And therefore, in that particular area, what is the DNA, mapping? Unong aibot uba polling do ula penpawe ke jengdon kam ban penne pensa bat pen emia ke tenrai hakani ke juk digital ke bakal lastet na ke por syakapor ha ke baula penpaw bagi program hakani ke janmet ki penpaw ke jeng shamphang umen barim baja. It's very apt that we have a plethora of activities lined up for the next 3 days for Tri Hills Ensemble 4, and to see that each of the items, the performances today and in the next couple of days are all rooted in our culture that we are proud
of sharing with the rest of the world. Dakaba mikmat yakari Wales u Oregon ulapnya hab apdeng kemensia Malaysia hakariti dustur jangki pat khasi bat Wales dakaba buram meka jingadai hagi khana pateng balas dang du Thomas Jones ulakaran ru halor gijinga terilang ki banang klan ki bakan thop ke jinga samlam hakapot katam bat gajing pendan kam hakarukam sumar sukher gajing tam hab nari Wales hashalong. It is an honour to stand with you to celebrate the spirit of the Khasi Hills and to mark the deep friendship between our communities. Our relationship is distinct and cherished on both sides. A wonderful symbol of this bond is Thomas Jones. As you know, he is remembered as the man who introduced the Khasi language to written form, empowering Khasi culture. Born in Wales, yet celebrated here each summer on Thomas Jones Day, the only place in the world to honour Welshmen in this way. I think that speaks volumes about our histories, about how our histories have intertwined with respect and perhaps curiosity. Kanika program kalakot na kajing sami ki khusnam Meghalaya Culture Bat Cuisine Awards Bat Arts and Heritage Awards hakabala itu kerpangi ki ladu hakaktin kathalien ki khana purik skam tenrai ki bam ki di tenrai ki tiar than ki tenrai bat ki we hakani ka janmit lapalat pat baru ya katu ka nitali ki film naka film halor ki bot ki sap banshna Saitar Shagajun Penbi ki jingwat punya balai pujan hapo ke Chief Minister's Research Grant ki tiar bukat online bat ka kai pot halo katamasa Rasong National Tribal Festival katamasa Dry Hills Ensemble sesisin kalapan pau perthai ki riti dustor be ne jongka jela Meghalaya hakabala rakhi kerpangi ki ki wa jongka ya katen rai bat ya kemensim jongka banyai ne yaisa report DD News Meghalaya. Mentangin niya pa siya kikubor nakatahan siya tayo lamingi. Ka-President Draupadi Murmu kalapoy hanong ba Imphal, mentakas ngi hakaba kalapadyang sngaw pa yaka dagi pulit kintay jang ka Indian Reserve Battalion. Ka-President kalasaki yaka jingyale kay pulo, bat kala shimbentaru haka jingyalang kapalalong ha City Convention Center. Haka ni ka jinglet yu kajat jangka, ka-President kan sapli padba bat bu yaki maunong rim na kabenta buon talik project, bat kan saya kendu ru yaki petwir jangka ni ka jila ha Rajbhavan. Lashay kasngi, kan sa shimbenta ha ka jingrakhi ya kasngi buram nupilal, bat kan sa lejngo ru ya ka sinapati na kabenta banyak keren berkipad ba. National Volunteer, Corporal National Volunteer and Corporal Krishna Srikumar, Veteran Volunteer. Katurok dampa kabakit yakinong bela ha Chalagam Anjao District kalahap siya kawikariat kabajilyo pa hagaba arpuwingut kinong bela na asam la antat bakilaklat no. Kajing persyang ban pelat emiki kadang ya cakmat wala pedeng kajing ha kajing long jing man jang kamaryang hagaba kibor pada kami jang kajela asam ke NDRF bat ki pulit ke asam kilaya trelang banwat yakini kinong bela bat ban sedang ya kajing tokin. यहाँ से डायरेक्ट नीचे खाई की तरफ गिरा है ये रोड है वो छोटा सा है रोड तो ये लिफ्ट दिखाई दे रहा है Mentangin niya pa siya kikubor nakari.
Menteri Ketenat ki Kampok Yeng u Amit Shah ulayada ya ke special intensive revision halok Lok Sabha da ka baong bakariti senchar ka aibor ya Ketenat Election Commission bakan penkre bat ban penku ki tup kerteng jong ki nong thap vote. Ulakan no ru bakaseng Congress ka pen priangi ki kubor lamler bat keli jengkeli ya ke Election Commission tangla da karam haki election. Usha ula ongru bakaseng NDA kalaweng no ya ki barung tu hakatup jong kinong tap vote kat ba kalyang persya ka persyang penyadai ki ula banjur ru baka special intensive revision kala sedang ha usnam kat kendai spa san kendai hapo ka jingelam jung uniru bat ka yai peteng hadu usnam arja saw klam kanu ka jeng persya ula kedau bakat kum kaan jong usnam arajar apulai lajit ya laingut kid khat banlong ki election commissioner ban bujli ya ka jingjit da menteri rang ba du jong kari चुनाव आयोग एक सदस्यीय था प्रावधान क्या था कोई कानून नहीं था प्रधानमंत्री जी फाइल भेजते थे राष्ट्रपति जी को और राष्ट्रपति जी नोटिफिकेशन बाहर नहीं करते तो भाई उस वक्त बरोबर चुनाव था सबसे अच्छा था नहीं मैं ये नहीं पूछता नियुक्ति की प्रक्रिया मान्यवर पूरा उनका 55 साल प्रधानमंत्री जी ने ही चुनाव आयुक्त को नियुक्त किया तब तक कोई सवाल नहीं था और नरेंद्र मोदी करते हैं तो उन पर सवाल उठाते हैं मगर हमने तो ऐसा भी नहीं किया मान्यवर फिर 89 से 91 जब 89 में चुनाव आयुक्त उनकी सुनते नहीं थे तो पहली बार उस पर ब्रेक लगाने के लिए चुनाव आयोग को बहुत सदस्यीय बनाया गया ये बिहार के चुनाव के कारण ही हुआ परंतु वो भी प्रधानमंत्री की mentanginya phai ki kubor na kaleng ka perthai Menteri ki kambari jangkari India u Dr. S.J. Shankar ulai kendu ya usembut Menteri Rangba upaderu Menteri ki kambari kari Italy u Antonio Tajani hanongba New Delhi ha kabala pens kambiang ya kajingade jangkari India bat Italy kabala su thir hakirukom senchar padba bat ki jingkwa jangki ban wanra ya sukasan ha kaperthai Baro arngut ki nong yalam ki labi syarbnya ru ya ka jingyat ki kam ki jam hakabaya day baga joint strategic action plan araja arpusan arpukandai bat ki le keren ru halor ka jinga trailang hakaliang ki kam yadari ki kam yada ya ki ki duriau ki hau ki riti ki dostor ki kor ki bor ki bakongsan bat ki kam baiting ka persya ya ki kam le no hadien Menteri Rangba du kari Narendra Modi ru ula syong ya keren bat utajani da ka baong baka jingade kari India bat Italy kalanang klan arsha. You have come with a business delegation. I'm very happy. Tomorrow you'll be meeting Commerce and Industry Minister Goyal in Mumbai, we are really moving forward on the joint strategic action plan for 2025-29. Of which a big part of it was the economic collaboration. And you have taken leadership in moving that. I want to thank you also for the message. Mentanginya phai kubor ya lekai. Kapending Umyong District Sports Association kala penlong ya kamairang Champions Cup Arhajar Arposan hamadan dom maulum ha kabaki padba kilawan banya saki ya kajingya kun jangka 7th United SSCC Persha ya kathangmau SCC ha kajingya lekai final Menteri Ketenat Sports uba wailat Miki Shella ula ong balingba kajingpen kiu jangka sorkar ya kamang tingkan na kabentang ketenat ya lekai kalawanra shibuni kajingkela ha kajela Hakani ka jingya kun ka 7 United kala penliam ya ka thangmau da ar lakawe hakaba kala yokur ya ka nam ladu hakamairang Champions Cup arajar arpusan. Jong kano ka tournament. Kam syong tang haki players, kam syong tang haka infrastructure. Handray kapakon santam kadai ka jing ai man sem jong upai pa.
Bat man hagipor man suangi yo I bagi investment. Timen tapat nginya pet ika jinglong jingman kesun meneng hakal leng ki benta jong ka jela. Hatura kejing kreat kalang khatlai degree Celsius bat kejing shit kalang arpusau degree Celsius kejing skam ka hau menta kasngi kalang sanpu ar na ka shispa. Haba pai pat chanong ba shalong kejing kreat kalang 100 degree Celsius bat kejing shit kalang arpo degree Celsius kejing skam ka hau menta kasngi kalang prapu kandai na ka shispa. Kabah jawai pan kejing kreat kalang 100 degree Celsius bat kejing shit kalang arpo degree Celsius kejing skam ka hau menta kasngi kalang lai pulai na ka shispa. Kasun peneng kandrang hatura shalong ba jawai. Syabangin poi syaka bakut jang katup kupor nginya pet biang sa sisi ni kimat ke bakongsan. Play u Contractor sangma ya ka school Iklavya Model Residential School ka baningkong hapo ka jela hapa hams imri poi. Persyak ki kontraktor ya ka kot tenda na ka benta ka suara tourism circuit ka ba spa lai pulai pelur tingka. Kintu kanipko ban pinyar ya ki project hydro bat pumped storage banang pinbiang ya ka boarding pinpau bala khampa ka ha ka wa kupli. Bat sedang katamasa winter tales arhajar arpusan hasilong pinpau perthai ki tiar than kti jang ka jela katang kaput bat ki kam jungok kai ki bam kta e kamariang. Ti parlok katung ilapoi syakapakut jang katup kupor jang ni menta ka janmien haduk bangin syambiang bat pi la syai kasngi ha ka jukapor kublai pi parok.